Sıradaki haberimiz bütün anne babaları çok yakından ilgilendiriyor. Yapılan bir araştırma öksürüğe yakalanan çocuklarda balın şuruptan daha etkili olduğunu ortaya çıkardı. Ancak uzmanlar 1 yaşından küçük çocuklara bal verilmesinin sakıncalı olduğunu da üstüne basa basa vurguluyor. Bal öksürük şurubundan daha etkili. Bal seviyor musun? Seviyorum. Öksürüğe bal iyi geliyormuş. Ne diyeceksin? Evet. Öksürük şuruplarının öksürükleri azaltması ve tedavi etmesinde etkisi gösterilmemiş, bulunmamış. Bence de bal daha iyidir herhalde. Şuruplar yan etki de yapar çocuklara. Çocuklar ilk öksürdüğü zaman da hemen şuruba sarılmamak lazım. Onun yerine bal tüketilmeli ama balı bitki çaylarıyla birlikte verirseniz bu daha da etkili oluyor. Balı da ıhlamur ve sütle beraber akşam ılık bir şekilde uyumadan önce içilmesi öksürük şiddetin azalmasına ve çocuğun o gece rahat etmesi anlamında etkili olduğu gösterilmiş. Çünkü balda bulunan fosfatlar ve klorit sayesinde oluşan glikonik asit vücutta güçlü antioksidan etki gösteriyor. Çocuğunuz öksürdüğü zaman ne veriyorsunuz? Yani biz bal veriyoruz, bir de dut pekmezi veriyoruz. Öksürük şurubu kullanıyor musunuz? Öksürük şurubu çok nadir. Ben kendim hazırlıyorum öksürük şurubunu. Pekmez, limon, bir de toz zencefil. Karıştırıyorum, içiriyorum. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre üst solunum yolu enfeksiyonu olan 105 çocuğa taze yaprak adaçayı ile hazırlanmış, içine limon ve 1 yemek kaşığı bal eklenen çay 1 hafta boyunca içirilmiş. Araştırma sonucunda ballı adaçayı içen çocukların gece öksürük ataklarının %75 azaldığı, öksürük ilacı kullanan çocuklara göre iyileşme süresinin de benzer olduğu belirlenmiş. Evde öksürük şurubu bulundurmamanız da önemli çünkü akşam bir şey oluyor ve hemen çocuğunuza öksürük şurubu içirebiliyorsunuz. Uzmanlar 1 yaşından küçük çocuklara da bal verilmesinin sakıncalı olduğunun altını çiziyor.